stresses in beams part 1 hi hello welcome back to gilisanya engineering videos your daily supply of solutions to engineering problems if you like what you see please subscribe and don't forget to hit the bell icon so that you will be notified every time we upload new videos in this video we will discuss stresses in beams and this is a two part series this part will uh, talk about bending stress uh, and radius of curvature And then, the second part will be shearing stress. Okay? So, we will be deriving formulas here. And before I start, uh, I would like to make this uh, uh, point, no? Because derivation of formulas, although uh, if you're preparing for the board exam, uh, th there may not be a need anymore to know how to derive formulas. But, knowing where the formula came from, no? would effectively it would be very effective for you to use the formula if you know where the formula came from most students just know the formula but they do not know the where it came from then most of the time they misuse the formula so in our discussion here you don't have to be to memorize this derivation uh, the important thing is you know where the formula came from and what are the limitations of the formula okay So here bending stress and we know you know this from third year college, na no? as early as third year college, familiar na kayo sa bending stress. So pag-usapan natin dito ngayon. We will derive the formulas. Okay, let's start with a beam, loaded beam. So bending stress and shear stresses is caused by the internal forces, the shear and the bending moment. So if we have a beam with a load, okay. So ayan. Now if we investigate The reactions, the internal reactions in the beam, we have the shear and the bending moment. We have the shear and the bending moment. And we have here the neutral axis. So we'll talk about this later. Neutral axis. All right. Now uh, of course there's another ax uh, there's another internal force that will act on the beam and that is the axial force. But we will just we will not include that in this discussion. only the shear and the bending moment. Okay? Now, the shear force will cause a shear stress. Alright? So, this stress is parallel to the cross-sectional area or that is perpendicular to the axis of the beam. So, we call that the shearing stress. Alright? So, ito yung ating, these are the shearing stresses. Okay? Parallel to the applied load or that will be parallel to the, or parallel to the cross-sectional area or perpendicular to the axis of the beam. This is the beam axis. So, perpendicular. So that is the shearing stress. Okay? And then the bending moment, M, will cause a normal stress. Alright? So relative to the neutral axis, these are the normal stresses. Okay? If this is the direction of the moment, the top, the fibers above the neutral axis is compression and the fiber below the neutral axis are in tension. Okay? So this is called the bending stress FB. We will use the Uh, notation F subscript B for the bending F subscript victory for the shearing stress. Now let's talk about bending stress here okay so if you know the side view this is the stress the uh, above the na and this is the stress below the na. Now to derive the formula let's consider a strip in the left this one here. Alright, so the moment acting here is M and the moment acting on the, in, in either side are the same. Let's say the moment on each side are the same. And if we magnify that element, it will look like this. Okay, so this is the, the element before bending moment is applied. Now, this is our neutral axis. The length is AB. Now, let's consider an arbitrary strip or element or fiber CD which is y units above the neutral axis. So we'll be computing the effects of moment on that CD. All right. So this is it. The length of CD in this case, initially, the length of CD is equal to AB. Okay. Now, when moment or when bending moment is applied at both ends, assuming they are equal, na obviously it will bend like this. Okay the neutral axis will remain the same. The length of the neutral axis will be untouched. That's the assumption here. That's why, that's why it is called neutral axis. This will remain the same, but your CD will deform. all right Now, when bending moment is applied at its end, thus the beam section or this uh, beam element will form as uh, an arc of a circle. Let's say the arc of a circle, the angle here is theta. And then the radius measured to the neutral axis from the center of curvature to the neutral axis let's call it R. All right? Now in terms of theta, our c our CD or our AB is equal to R times theta. Okay, that is in terms of theta. Ayan. Now, how about our CD? Now our CD, the radius of curvature of this red line CD, uh, C prime D prime here is equal to R minus y. So the angle here is theta also. So that the length of that now will be okay. C prime d prime is equal to r minus y times the central angle theta. It's the length of this red line here. Well, obviously that line is no longer equal to the initial value. Okay, it is now compressed. Na? so it suffers deformation. By the way, ah, uh, uh, if we put theta inside, it will look like this. Okay, now we are up here for the deformation of cd so we will get the deformation of cd we'll talk about this segment later on alright so the deformation of cd uh, let's call it delta will be the difference of the initial value of cd minus the final value of cd which is c prime b prime alright so if we, uh, we have cd here minus c prime b prime and then if you substitute your cd is r theta your c prime b prime is equal to this okay that becomes like this And then, combining like terms, R theta cancels out. Then, what is left is Y times theta. Alright? So, the deformation of the C prime D prime now, I mean, yes, of CD, equals the product of Y and the central angle. Okay? So, we now got the deformation. Now, so, if there's a deformation, there is strain. Alright? So, the strain in uh, fiber CD will be equal to the deformation CD the, the each deformation divided by its original length the original length is R theta so that will be Delta over CD your Delta is equal to a uh, y times theta and the original CD is R times theta so theta cancels out and what is left is strain equals y over R actually it's already a formula Y is the distance of the fiber from the neutral axis and, and r is the radius of curvature. Okay? So, we derive another formula. Next, by Hooke's law, well, assuming, of course, uh, when you talk of structures, we limit the stress to elastic limit. Uh, the purpose of that, so that the structure will deform uh, ductile. The structure will be ductile. Huh? So, all right. So, by Hooke's law, Strain is directly a uh, stress is directly proportional to the strain, wherein the constant of proportionality is called the Young's modulus of elasticity. So this is stress equals E times strain. All right, and then substitute the strain being equal to Y over R. So sigma is equal to E times Y over R. So E again is the Young's modulus of elasticity. All right. So this is now the formula, and if I just call it F sub B, If I will just use F sub B for my bending stress, na so you have here the bending stress is equal to E times Y over R, okay? So this is now the bending stress as a function of the radius of curvature and of course the modulus of elasticity. Y and R have the same unit, so therefore the unit of FB is the same as the unit of E. All right? So we have now arrived to the formula relating FB and R. But how do we connect FB to the bending moment? Okay, all right. By the way, uh, let's talk about this here. Ah, uh, before I do that, if you cross multiply R here, if you uh, make R as the subject, the formula becomes like this: E times Y divided by FB. This is the radius of curvature. The product of E Y divided by the bending stress at that fiber. Your FB here represents the bending stress at the fiber y units from the neutral axis uh, please take that seriously and understand that derivation okay so that will be it. well if you'll be using the extreme fiber then this will be e times c divided by fb fb max that if you will use the extreme fiber but in general r is equal to e times y divided by fb All right fb is the bending stress at the at the fiber y units from the neutral axis and by the way when the beam or when this beam bends the portion above the neutral axis is compression and the portion below the neutral axis is in tension okay well this is because the moment is positive if the moment is negative going on the other direction uh, it will be reversed na? the top fiber is in tension the bottom fiber will be in compression okay now let us again relate our fb in terms of the moment let's go back to our section of the beam okay now so these are the the stresses i just uh, reduced the opacity so this is the compressive stress in this case the tensile stress at the bottom now if you consider an element parallel to NA, a so this blue element there at the distance y from the neutral axis the stress at that is f sub b and the area is dA so there is a force acting on that the reaction force is like this and uh, let's call it differential f df all right yeah so what we're going to do here is so we we will compute m as a function of that na. so we have here your df is equal to the stress at that portion f sub b times differential area And we have just derived a while ago that FB is equal to E over R times Y. If we replace this FB here with that value, that will become like this. Okay? Now, the moment resistance of this element will be F times Y. Okay, the moment the moment done by DF from the neutral axis is DF times Y. So we, let's call it DM. DF times Y and df is equal to this, e over r times y, so it will become like this. Then finally, to get the total moment done by that f, so we will integrate that moment from the top up to the bottom. So we will use inte uh, we will integrate dm. So m is equal to the integral of dm times this one. e over r, we will factor that out because r for a moment is constant, e is constant, And then we have here the integral of y squared dA. Now, here comes the expression integral of y squared dA. Okay? I have discussed that in one of my videos, the moment of inertia. The integral of y squared dA is the first moment, the second moment of area or the moment of inertia with respect to this neutral axis. Okay? So, if we will replace that with I, then the moment becomes M equals E over R times i okay or r is equal to e i over m okay so that's the format of the radius of curvature expressed in terms of the bending moment and by the way here the quantity e times i the product of e times i we call that the flexural rigidity flexural rigidity all right So, flexural rigidity is the resistance offered by the section while undergoing bending. Yan, yeah. the product E times I is called the flexural rigidity. Alright, so I have here summarized the formulas that I have uh, derived. Okay, so FB equals EY over R. R is equal to E times Y over FB. Uh, we just cross multiply R here, making R as a subject. And in terms of M, R equals EI over M. Okay, again, from this formula, if we separate E, R, and M and I, we can rewrite this as like that, E over R equals M over I, alright? So, and then let's put this E over R here. Let's put this here, E over R. Okay? Yan, yan. So E over R is equal to M over I. So that formula becomes like this. Okay? E over R times Y but what is E over R but E over R is equal to M over I and we have here the formula Okay this is called the bending stress formula All right so again how to use this formula your M is the bending moment at the section your Y is the distance from the neutral axis to the fiber of interest Okay And then your I is the moment of inertia about the neutral axis. Okay? Take note, the neutral axis is the axis perpendicular to the applied loading. And that's the axis of bending. We call it the axis of bending. And obviously, if you want, uh, by the way, you notice in the formula that the bending stress is directly proportional to the distance. Meaning, when y is 0, at the neutral axis, the bending stress is 0. And m over i is constant. i is a section property. M is coming from the load. So at a given section where M is constant, then the bending stress is directly proportional to the distance from the neutral axis. Okay? The maximum bending stress occurs when y is greatest or that will be M y max over I where y max is normally denoted as c. Okay? c is called the distance from the neutral axis of the beam to the extreme fiber. Okay? then we can make the formula or write it in the form m times c over i. Okay, another formula or another section property that can uh, arise here. If we will go, the, uh, if we will put the y max at the bottom or the c at the bottom, it will become like this: i over y max or i over c. That is denoted as s, and we call that the section modulus. That's an important uh, section property. Na? A property of a cross section I over C section modulus. The unit is millimeter or uh, unit to the fourth, length to the fourth. Then, if you will uh, ha express that in terms of S, then the maximum bending stress can now be expressed as M over S, where S is the section modulus. All right. So we have derived this important formulas. So very important that you know what are the limitations of this formula. If uh, much better if you can define each term here. Okay? So do not just be contented with knowing the formula and many students marami na accident diyan. Marami nagkakamali, na? They don't fully understand or know the limitations of the formula. All right. For rectangular section B by D, the neutral axis is at the middle and this will be let's call it C. Okay? So at any fiber distant y from the neutral axis, the bending stress is my over i. Now if we plot this stress in terms of y as a function of y, it will look like this. When y is 0, stress is 0, and your stress becomes bigger as it we go out no? farther from the neutral axis. And then the, at the, at the, out, at the outermost fiber, the stress is mc over i. The general is MY over I, so here it will be MC over I. So at any distance Y from the neutral axis, the stress is MY over I. Now we can derive the formula for the maximum bending stress of a rectangular section. FB max equals MC over I. Here your C is D over 2, and your I, we know that it will be BD cube over 12. Alright? Then simplifying that, The formula becomes 6m over BD squared. 6m over BD squared. All right? So BD. Most students are confused which one is to have a exponent of d. Take note if this is the axis of bending, the dimension perpendicular to the axis of bending is the one to be raised to 2. Take note of that. All right? Your b is the parallel to the neutral axis. Now, if the section is trapezoidal. The bending stress diagram will remain triangular in shape, no matter what the section of the beam is. It will look like this. But of course, we cannot define a specific formula for that. It will be very variable. If I just call CT for the top fiber, then this will be MC top over I. This one naman, CB for the bottom fiber, then MCB over I. All right. If the section is uh, wide plants, okay, it will look like this. Okay? Yan, ang ating white flag. So, the same pa rin. Of course, uh, the NA will be at the center. Then, these two triangles are the same. Our outermost fiber is C. Again, we cannot make a formula for that. It will be very long. Na? So, let it be like that. MC over I. And if that is a T beam, or an almost T beam, okay, the neutral axis goes up, and then this is now the Uh, stress diagram. So always remember that the bending stress diagram is always linear, is straight line palagi yan. Okay? So that's it. Uh, I hope you learned a lot from this uh, video. I just make it fast para madali. Okay? Uh, watch out for my next video coming within this week maybe. Uh, we will be discussing shearing stress in beams. Pinju uh, mahaba-habayan, nah? Uh, the discussion will be long for sure. Bending is very easy, okay? So I hope you learned a lot from this video. And please don't forget to share this video. If you like this video, please share this to others, okay? And please don't forget to subscribe and hit the bell icon so that you'll be notified every time we upload new videos. Thank you so much for watching.